Hello friend, nong nor joton bhai tong bai kahno tong mana hin kha khlai nor joton haino halam sokani tu joti Tiprasa channel tabu hingang kai ang basi songro thangai tongo tangga ma songni uklogo sang thangai tongo borok song bran thang soka tongi bai kene lubia khangni ni bagai basi songni ora sarsa ka lubia mar khena kabang ma thaijakin songgai ba khagai sadi hin songgai ma song thang soka khaglai ni bagai angbo bong glog thang tongo lubia khangna ni bagai no Kanok an video no just sangai tong bai di please আর subscribe khlai aro subscribe share khlai na ta pok bai di friend ok please nor friend ok nong puja rok bahai kati bai kha ano comment khlai cha bai di ano puja la kam no kati kha nong no tang video share khan khlai ka ano puja rok bahai kati kha Masing sal haman ulo tam jani askal nong ni borok rok jotono sori khetek metek mamanglai tongbai yo nong nok rok pade hai ingsak pai ga চারিদিকে ডেঙ্গু রখিনি বখানাই tongo anbo ekdom sori kam yano kongrai ma hai ha paracetamol si daily sai ma tongsiwa ngai besak bo ma khena ruwaya kai lumo hini sawa am hai den ka sai mi ani sor ekdom sai abandarang blog rok bo thik moto risimali atabo jerai bo কয়েকদিন পরে হিংগে না কংরাই মা হা লুমা হাই লুবলুম সুকিয়াতে ফানা একদম শরীর সাকসা জায়গা হাইং জাক টংটা sarik jora hingke sung jotono moida ruti ki sakhlailai sawa hingkai sarik pandam tu tipin sana mung sungo hingkai ma ang aba jabo khlai tute muirok sang tute hingkai at moida ruti ki sakhlai tongo ga tipin hiribai kan jotono tongki hingkai no belai tongo asika moida ruti khayo loing thanga tongki asika bela na tongo ekdom kiding hai ang phana asika hangkai belai maya hingkai
พี่กงพัดดีกว่าเนาะขอดิ